di tanah rantau pak, onde apa nan di korong kampung pak. Jangan lupa lah apa Jawa. Ketik YouTube Sinar Padang Pak Official. Boleh bertamu jo Siril Asmara. Ma dia pak di tanah rantau. Ma dia pak nan di korong kampung. Kau ingin apa jo album Siril Asmara? Ketiklah YouTube Sinar Padang Official. Boleh ketemu sama Siril Asmara. Mananam le anak pelo onan di ladang malang mananam le anak pelo ladang lakau larang Jawa Banda Labu ladang lakau larang Jawa Banda Labu tadilah Arifin Kamang olah nomor latigo kini lah kamasuk gajah oka nomor lah ampe cari YouTube larang rantau olah sinar lah Padang
terpadang olah opi lasi Oinda dia tong lama bana dia menangis caliama Oko sempannya pendek umur mandek kakaknya sedang di penjara kabadayo badan awak Oba itu kata badan dia mandek bertambah sakit Oh Onanare sari tu sakit mande labie sedangnya badan sakit jua ada hari pukul ampe patang maningka pukul 6 sanjo yo pak Oh anta malang antanyo muju malang latibo di manderipin duo jo bapak badaninyo maninggapa mande jo bapak tuan Oh meninggalnya mande jo bapak ba itu kalau kau dipandang dek meninggal pak mande jo bapak marato adik siaripin yola badannya tu marus nidar tadi marato badan rus nidar onde dari pin sayang rus nidar yoda udah tetanda di penjara udah sadang dalam penjara dari pin mande meninggal dengan bapak akadayo dari pin badan rosni dari yoda akadayo da badan ambo ba itu kato badan inyo manangi badan yo pa si rosni dari Tuhan Oh menangi badan upi rosni darba itu kalau kau dipandang aye mato badare-dare mau hujan labe aye mato marato juo badan nyoba itu kalau kau dipandang Oh sadang marato rato juo orang banyak ala tibo datanglah orang berdekat telah datang orang nantu datanglah orang bersama-sama dicalik mande jo bapak lah meninggal mande hari pindu jo ayah badan inyo yo pak Oh baru tagak bendera hitam na malam semalam itu ros didar marato pa rato juo Tuhan Oros nidar maratonyo arato juba itu kalau kau dipandang dak guno to etong lamo sedang marato bantu itu bakato orang nam banyak nak kandung upi ros nidar yo nak hujan tangi nak talabi-labi jarato jadi ba itu kator nam banyak kato sampai sebantu itu bak jawaban si Rosni daronde apa 100 ete walaupun udah nama nanga Hona mau nian mande ambo di malu awak tak menangi kakaknya sadang di penjara mande meninggal.
bantu iko yo pa akadayo badaro ni dar yo pa terus ni dar na ado badusa na do pa ado tai yo pa nakadiaro luanyo pado kakak Rosni dar pa Oluaknya pado kakak Rosni darari bertambah malam yu anggaran pukul 2 balik malam meningkat ke pukul 1 menjawab ke pukul 2 riado pukul 2 siang hari nala badarang siang anggaran pukul 6 pagi ado hari pak ke pukul 7 orang ala bersama-sama ado juo pai ke bukit ado juo pak pai ke mambi air Oka di sinan kalau dipandang datang nan sia-sia lah datang nan tua-tua sadang coy itu to tinggan to japui badan upi angel Tuhan Oto japui badannya upi angel barangke inyo dari Padang ke menuju daerah Tumanyo Lubu Aluang ba itu kalau kau dipandang pai joto badan inyo duo jo bapak sekutiko rencana badan dirinya kamambao mande aripin yo kamuaro Padang ketahanan muaro Padang kadip tamuan jo aripin ba itu bana rencananya yo lah orang nambah 2 antaro badannya upi angel 2 jo apa badan inyo Oh sadang di jalan Pak Oto tadi sadang di jalan kok dipandang indah di jalan di palamo dek lamo bakal lamuan indah di sikoto palamo latibo di Lubu Aluang Tuan Oh latibonyo di Lubu Aluang satu tibo di Lubu Aluang dicalik mana di lama rumah nawara jauh kok dipandang lataga bendera hitam tersirok darah dadonyo badan angel 102 ni teluk bayu Oh lataga bendera hitam tandonyo ada orang meninggal kok jangan-jangan Malaysia ripin 2 je bapak badan inyo ba itu kata orang nan dia teoto yo 2 ni teluk bayu ba 2 je badannya angel tadi yo jo anak badan inyo yo hendak to bilang pak bilang lama sampai lah oto pak kadake rumah baranti otonyo sakit rumah di sinan kalau dipandang turun 2 ni teluk bayu ba 2 jo angel pak anak 2 ni Tuhan Oh bado jo angel anak 2 ni ba itu kalau kau dipandang indah guna to etong lamo nak perlu to bilang lamo bana tarui lainyo ke rumah badannya upi Rosni dar satu tibo tempe rumah Rosni dar calik badan Rosni dar inyo sadang menangi juonyo imbau di badan angel satu nampak angel tibo ne kakak dengan bana lama langkah badan Rosni dar yo kai Ola malang badan adik kakak yo kak kakak kan tahu nasib awak yo kak Ola malang tibo di Rosni dar kakak tetan dalam tansi kakak sadang dalam panjaro mande jo bapak kak Ola maninggayo kai akadayo pak badan Rosni dari akadayo kak badan Rosni dar Rosni dar badu nyokak badu sana nentu badan dari pin nang ketek badan Rosni dar kini kakak dalam penjara mande tak buju bantu iko yoka
Wah kadayo kak badan awak yo kak kadayo badan Rosni dari dia mati kak. Oh sekalian yo kak itu kato badan Rosni dari Tuhan. Mandanga ketoco itu onde dia kandung dia Rosni dari jan manangi badan Rosni dari apa banyak sabar dia badan Rosni ma badan Rosni dari jan tangi talabi doakan saja dia mande jo bapak doakan mande tiok sudah sumbayang kok sampai kubur minta lapang kok angin liau minta dingin yo dia hujan manangi talabi kalau nyo siari pinio lah kakak dari guma badan Rosni darah nak kalamo inyo keluar hukuman tinggal 3 tahunnya dia. Hukuman tinggal dia 3 tahun ba itu kata badannya sinan makato badan Rosni daronde kakak dengan bana kadayo lekak badan Rosni dar mande mati ayah meninggal awak ketik sebantu iko awak seorang kak di dalam rumah kadayo badan ambu. Sadang SMP kak kelas 2 kama harus nidar kama ngadu kama ambo kama ngapai kakak seorang nyoka di Tansi Pulo yoka. Oh kakak seorang lah di Tansi Pulo ba itu kato badan inyo manangi pak badan Rosni darpai. Oh hari bertambah tinggi jo mai kamu lerang mandian kubur lah sudah orang kali. Ho badakatan kubur mandi jo bapak selesai mai pemandian babungkui jo kain kapan sudah dibungkui jo kain kapan ukuran sumbayang ilah dilape mai ke kubur yo pak. Ho marato badannya sakutiko yo marato nyo badan Rosni dar onde kakak dengan mana pandangi mandeka. Ho masuk kubur yo kai ba itu kato si Rosni dar Tuhan. Oba itu katanya si Rosni dari sinan kalau kok dipandang dak guna to etong lamo bana larang bawainyo ke kuburan tak lamo kita bilangkan sampai ke kubur sekutiko. Satu tiba mai di kubur lah masuk ke dalam kubur bagolek dekat lubang lahat baru diagi papan ado sudah diagi papan sekutiko lah diagi lo sawak sama tuma daun kayu masuk sebuah daun kayu wala dilampok jo daun lubang nama nganggang yo pak. Oh barunya itu kuburan kaditimbun selesai kubur batimbun marato badan mande si Rosni dari Tuhan. Marato badannya si Rosni darah kakaknya jali di penjara awak seorang tinggal di rumah mandi jo bapak lama ninggal ba itu kato badannya. Oh indah to etong lama nak perlu dibilang lama disiko kalau kok dipandang lah balik dari pandang kuburan.
Hosato tibo nyola di rumah, tibo di rumah badan Rosnidar ayemato badare ju tuan. Ayemato badare ju mau jalabe ayemato jatuh cek lah jatuh dua itu kalau kau dipandang ndak para lulo to etong lamo disiko kalau dipandang kalau nyo balik nyo dari buki ukuran badua sepinggan nasi dibaco doa di pingma sepinggan nasi ba itu kalau namiaso bakato badannya pi angel oh ayah dengan bana pulanglah ayah ketaluk bayu tinggal nambo disiko ko ado ambo seminggu digema di lubu aluang japui lah kami nambah dua oh japui lah kami ya nambah dua ba itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu lah sanang hati badaninyo oh ayah babalik pak nak nyolai babalik inyo sekutik kuala babalik badan ayah anaknya tinggal di lubuk luang iyo di rumah. Ho mandiri pin pa oh ala disinan pa oh kita lebih lang ndak para lulo dietong lamo agak saja di badan inyo yo agak di badan inyo tadi oh tumpak di badannya pak upi angel tinggal di lubuk aluang di rumah upi Rosni Dharma di rumah upi Rosni Dar di sinan kalau kok dipandang naninyo tinggal di lubuk aluang ayah babalik nak nyolai maba itu kalau kok dipandang indak to bilang lama mana ya balik inyo ke rumah ba itu dua neta luak bayu indak to bilang lama mana biari sari tua biari laba ganti hari biari baganti pakan lasa pakan angel pak di daerah lubuk aluang ado juari sepakan lai di sinan kalau kok dipandang dek lasa minggu di lubuk aluang datanglah ayah badan angel tuan datanglah ya badan angel tibolonya balik di lubuk aluang di sinan kalau dipandang bakat to angel baki ayah undi ayah dengan bana angel tan ya siko seminggu lagi selesaikan bana masalah mandi udari pin ba itu kato badan anak rencana badan ya diri angel selesai urusan mandi dari pin
kok lah sudah mengaji-ngaji. Kami balik ya samo ke daerahnya ke tempat awak. Bawalah badan upiaknya badan Rosnidar. Dibawa ya tinggal jo awak. Tinggal di rumah badan awak. Oh ayah. Mandanga kato anak manjawe dua neta luak bayu ne nak kandung danga bana kok laco itu kato angel ayah menurui kato angel lasana ngati badan ayah nanaya la babali ayah ke rumah angel tinggal ajo di lubuk luang ditampe Rosnidar Tampe Rosnidar tadi tinggal ninyo di sinan to japui badan si Arifin sedang tahanan muaro padang. Oto bilang Pak Hakim tadi yola Hakim tanah deli nyo japui badan si Arifin nyo japui kamu aro padang tanggung jawab nyo badan apa nyo bawa tinggal ke rumah nyo. Nyoba tinggal ke rumahnya itu dalam keto-keto apa mandang apa mengecek menjawe badan Arifin dia lain dapat bantu itu ambo biarlah dipanjang aropa ambo biarlah Pak di penjara biarlah ambo di penjara biarlah awak disiko ba itu keto badan inyo pada menyusah napak sajo mandanga kato si Arifin de Arifin dak namu apa tempe apa kama ngaju oleh badan apa tepaso apa babalik tinggallah di pin di penjara Tuhan. Oh tinggal Arifin di penjara di sinan kalau kau dipandang dak guna tu etong lamo agak saja di badan inyo maalun badan inyo tadi. Tinggal Arifin sedang di penjara tu japui adik badan Arifin dua jo badan inyo tu angel tadi. Nambah namonyo atu manyo ma badan angel agak di angel jo adik Arifin. Oh agak saja di badan inyo agak de inyo lah nambah dua minggu angel di sinan bakato badan diri angel onde dia kandung danga bana dangakan di badan Rosnidar danga kato simaan buni kini awak dia ke kota Padang dia. Rosnidar dia pai jo kakak tinggal di dake rumah kakak tinggal di ate rumah kakak jo kakak Rosnidar pai jain takui lolai bake kakak kunci dulu rumah nanado
Oh sekolah jangan camelo kakak menyaran masih sekolah baduo dia jo badan ayah sebantalai ayah sampai awak tinggal di kota Padang dia. Oh menanga kata rupo itu di sinan kalau kau dipandang agak saja dua neta luak bayu ndak lama kita bilangkan indak toetong dopak lama bana lati boinyo di lubuk alung menjapui badan anak inyo iyo jo angel sekalian. Alanyo tiba dak ke rumah mandi arifin nyo ajak balik ke Padang nyo bawa pulang ke rumah nyo bawa anak nombor 2 nan Cik Angel Cik Rosnidar nyo bawa ke daerah olah kota la Padang nyoba ke daerah Pak Kota Padang nak guna toetong lama sedang di jalan to bilangkan ndak lama to di bajalan sampai ke daerah Kota Padang lah tiba di rumah dua neta luar bayu. Tiba di rumah dua neta luak bayu bawa naik upi Rosnidar kamar lado untuk inyo dik kanwa Rosnidar adik kakak di siko jangan takut-takui. Kok lapar dia bawa makan ko awi bawa minum anggap di rumah dia uni dia. Anggap di rumah dia uni ba itu kato badaninyo baris suarus nidar mau niantan masuk ke SMP di Padang ko ba itu kato badaninyo duduk di SMP kelas 3 cuy itu kato badannya Upi Angel mandang kato dari kakak lasana ngati Rosnidar nanari sari tu abiari sari tu tiba di hari barisnya saran Angel mas mamanya saran badannya di Upi Angel yola Upi Rosnidar tadi lanyo saran masih sekolah iyo di badan diri Angel duduk di SMP kelas 3 tuan. Duduk di SMP-nya kelas 3 ba itu kalau kau dipandang sedang di dalam sekolah indak toetong-etong lama abi hari pak baganti hari abi hari baganti pakan lasa pakannya dua pakan lasa bulan inyola di Padang sekolah inyola coy itu bakato badan la si Rosnidar one kakak dangalan bana okot tiba kak di hari Minggu kok dapet kandak badan ambo to calik kang akak kapan jak ngaruh ka
Ocali dari pini ke penjaro ba itu kato badaninyo mandanga katonyo batu itu yo lada perari upi Rosni darah jawaban badan angel jadi dia kato badan angel. Tibonyo di hari Minggu anggaran pukul 9 meningkat pukul 10 lapi lainyo ke BLP Muaro Padang. Satu tibo di BLP Muaro Padang telata oto ditampe nyonyo cali inyo ke penjaro tuan. Di kaban pakai penjago ingin batamu juaripin seto tasabui namoripin urang bitau di badannya pajak kosangan elok bana ko ado urang nantang samo-samo dalam penjaro itu aripin tukang aja lah diagi izin masuk keduanya setelah dapet diagi izin di sinan kalau kok dipandang menunggu di ruangan tunggu satu di sinan kok dilihat dek karano aripin orang tahu di badannya onde dia kandung namu doi sapayola mau dia dapat mengecek bawalah ruangan cik lai itu ruangan tampik sumbayang di sinan mengecek ketiganya yo dia itu musalah tampik sumbayang ba itu kato badaninyo barundiang lah kalian di sinan boleh lama dapat bercerita mandanga kato sapi bentuk itu lah sanang hati badan angel cukui joinyo badannya upi Rosni dar. Sadang duduk menunggu ripin dak lama kita bilang kan datanglah badan si Arifin seto nampak kakak di Rosni dar nyokaja di badan Rosni dar menangi Rosni dar mengajari pin yo pae seto menangi badan adik yo dae baru bakato si Arifin onde Rosni dar adik kakak mana menangi adik kakak aku sabab dik karanonyo apunan sakit pada badan kakak disiko nak kamati kakak disiko nak kalamu tinggal hukuman 2 tahun lebih lagi mangalo menangi badan Rosni dar mandanga kato bantu itu jawaban badan dia honde kakak dengan mana yo kak di malo awak tak menangi di malo indah kamarato kakak terkurung di penjaro mande jo bapak lama ninggal yo kae ba itu kato badan Rosni dar tuan ba itu katonyo badan Rosni dar tadanga mande jo bapak nala meninggal lamo teman wong badaripin rasa karara nyo buik nyo tumatan si Muaro Padang kadipangan kolai di dalam koba itu kato badaninyo ndak tabado ibu atiripin nyo pagui adik nyo tangisi onde dek kanu Rosni darai maafkan badan diri kakak ndak dapat mencali mande taku buado dia rilan badan dia diri kakak yo dia indak disangko do dia bantu iko dia mande maninggal dia udah ditansi dia ba itu kato badan ringipin mane meninggal udah ditansi ba itu kato badaninyo indah adoro dia udah menyangko co itu kato inyo tadi
Oda inyo menangi ju aye mato badarai-darai mau jalabe aye mato jatuh cie lah jatuh duo yo pak. Hoi ndak to bilang-bilang no lai lamo bana ndak paralu lo to etong lamo disiko kalau kok dipandang agak di badan diriripin sadang menangi jo adieknyo tuan. Jadi Rosnidar dia adik kakak dimakini badan Rosnidar menang kato bantu itu nyo jawe di badan Angel onde dari pindang abana. Kini Angel jantumanyo udah salah dada mangkonyo mangko lambe bagi kaba mangko lambe bagi kaba dah ke penjaro. Ho ambo mau urus dulu badan Rosnidar pai jo ambo inyo basiko ngoladai. Rosnidar tinggal dainyo jo ambo baduo kami tinggal cik rumah betigo jo badan ayah jo awak dainyo basikola jangan pikian lo badan Rosnidar itu tu tanggung jawab Angel. Oh mandang kato dari Angel mandang kato bantu itu menjawe badan si Arifin tarimo kasih jelei banyak-banyak yo dia bajago dia badan amboy. Olai bapa liaro dia adik ambo lai babawa kamapai mande meninggal bapa meninggal lainnya adik kabajago mandang kato bantu itu menjawe Angel sambil menangi. Onde dari pindang abana sesuai kato badan Angel selagi Angel duit juo sayang Angel bake dari pin biar nyawa dah bakalang wadan dia hilang nyawa di tubuh pokok selamat dah. Ho badan udah yoda dua jo adik sekalian tapi kok mandi dengan bapak ndak tahu badan diri Angel mansonyo mandi kamani ngadai. Mansonyo mande madaka maningga ba itu kato badaninyo dek lalamu bacarito bantu itu wakatu batamu nalabi aone udah dengan bana kami babalik leda ke rumah elo udah disiko parangai jan dibuhe boleh laki udah keluar bakumpu awak bersama mandanga kata coy itu tarimo kasih Angel banyak-banyak jagolah adik badan amboi yo inyo pi Rosnidar anggap sabantu ho adik Angel dia kata sampai nyo babalik Angel jo adiknyo iyo lau pik si Rosnidar kalau Arifin tinggal di penjara iyo tahanan muaro padang tumpak di badan Pak Upik Rosnidar ibu hati ndak kemain awak babalik ke rumah kakak ketinggal di penjara. Ndak lama dah kita bilangkan keluarnya dari BLP tiba di luar dah ke oto babalik badan dirinya yo ke daerah tu mata luar bah ayu enak
ke daerahnya Teluk Bayu risinan kalau dipandang dalam moto di bajalan lah sampai oto ke rumah risinan kalau dilihat tiba di lama rumahnya lah baranti turun lainnya keduanya antara badaros nidar berdua jo angel tadi lah naik kate rumah seto tiboros nidar ate rumah inyo menangi dalam bilik Tuhan. Honde kakak dengan bana danga di dari pindah pesan jo angin bilo keluar di penjara yoda hobi lo kalapi badan udah lama bana udah keluar baik tu tangangi siros ngidar Tuhan. Oh kato da inyo lah tadanga di badan diri angel menjawe angel sambil menangi onde dek kandung Rosnidar sayang ko kadari pin iyo sabatu batu sayang menjawe badan Rosnidar iyo ni kato badan Rosnidar ko iyo sayang dia pakai kakak hati-hati lah badan Rosnidar bersikolah boleh nak sampai jadi pegawai pembantu dari pin dia hokok lah tu yo dia baik tu kato badan ini mandang kato bantu itu iyo lah sanang hati Rosnidar elok bana uni angel ko elok bana kakak angel ko nan calon dari pin baik tu kato pa hati Rosnidar to bilang lamo nak para lulo do to etong lamo bana abiari sari tu abiari baganti hari abiari nyopak baganti pakan nabi pakan baganti bulan nabi bulan baganti tahun tumpak di badannya upi Rosnidar lah tamat dari SMP Olah tamat dari SMP seto tamatnya dari SMP di sinan kalau dipandang na lapor sudah nyoba jasa nyoba baliknya calian kebake apa dari badannya yo angel yo duane Teluk Bayu calik lapak lapor badan ambo pandang lapak ijazah ambo mandang kato cuy itu menjawab dua ni Teluk Bayu onde nak kandung nak badang bana dangakan bana di Rosnidar apa indak ke mengambang lapor apa indak ke mencari ijazah apa bertanya ke Rosnidar kama nak menyambung na Kama makan nak menyambung mandanga kato cuy itu onde dangan lah dia apa kalau menyambung kato apa itu tuaga hati apa kama menyambung ambo namu di sinan bakato badannya angel tadi onde dia kandung di danga bana dangakan bana di Rosnidar dek kakak sedang badalam pendidikan sedang kuliah badan kakak kuliah di kedoktoran yo di Unan Madya Kota Padang udah makin ni dalam penjara ko uni dalam berkuliah pendidikannya kuliah kedoktoran masuk kaunannya Kota Padang baik itu kato badaninyo dangakan bana didik kandung kok dapik kandak badan kakak adik masuk kaper Kota Padang ambil lah bidang perawatan dia ambil
Kalau bidang perawatan itu kata bantuinyo ambil perawat tujuan badannya upi Rosni Darmandanga ketoco itu menjawe badan Rosni Dar kalau itu kato-kato kakak nanambo indak kama bantah kama sekolah lah oh kakak Rosni Dar lana kama sekolah wak namu mandanga ketoco itu lasana ngati badan angel ona nari sari itu abiari sari itu tiba di hari bariswanyo saran badan Rosni Dar masuk ke perkota Padang masuk ke perkota Padang ya akademi perawatan itu kalau kau dipandang deinyo lai utak elok lainyo badan diterima lainnya badan diterima itu kalau kau dipandang dak guna to etong lama dak perlu to bilang lama bana kini sedang di dalamnya masikolah yo di aper kota Padang kalau na badannya upi angelinyo kumat sedangnya sekolah ju sekolah bidang kedoktoran itu kalau kau dipandang sedang di dalam pendidikan tinggalan sabantu itu to japui badan siaripin dijapui badan siaripin panganan ndak namu hilang tetap nyokabe badan angel diba itu bana di badannya kalau nanyawa badan angel tergantung dalam seku baju ba itu bana diaripin kalau nak kasih sayang angel tersangkui dake seku baju ndak kadape dia lia lai kau ndak joripin ndak balaki ba itu hakikat badan ring ipin Tuhan oba itu hakikatnya badari pindisinan kalau kau dipandang dak guna to etong lama ndak perlu to bilang lama bana agak saja di badan ninyo agak di badan ninyo tadi kalau naninyo kok dipandang maalun saja badan ninyo yo pak tinggal badan siaripin to etong badan diri angel ndak lama inyo bersikolah ndak lama dalam pendidikan lah tamat sekolah pak kedoktoran Tuhan selamat sekolah kedoktoran di sinan kalau kau dipandang di ayah orang bapiti anak dua ni teluk bayu tentunya urusan nak kepayah di sinan kalau dipandang PNS jatuh sekali alala keluar SKPNS mansonyo kini ala bertugas di manyo badan inyo kini di madinasnyo sekutiko yo dinas di rumah sakit Jati Padang di sinan badan diri angel di sinan inyo tutugas hati ayah bertambah sanang Tuhan hati
tiaya watang wasanang ba itu kalau kau dipandang dak guna to etong lamo tumpak di badan angel tadi. De awak lai sedang dinas badannya sedang tugas juo pangana nak namu hilang tatap ke badan siari pintuan. Oh tatap ke badan siari pin kok tibo di hari minggu nyobawa di sekalian pai ketahanan muaro padang mencali badan siari pin cuy tujuh sekutiko. Ndak guna doto etong lamo bana abi hari nyo baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan abi bulan nyo baganti tahun. Yo ala setahun 2 tahun lah masuk tahun nang ketiga tumpak di badan si Arifin hukuman lalabi keluar Arifin olah di panjaroi. Keluar Arifin di penjara ala bebas badari pin berjalan kaki sama seorang. Oh awak indah ado piti sedang berjalan kaki juo diambil otot tumpangan lah dape otot tumpangan dape tumpangan ketalua ayu dapet tompangannya keteluk bayu seto dapet tompangan keteluk bayu lah naik oto badaninyo naik oplet keteluk bayu itu kalau kau dipandang ndak paralu tu etong lamo dek lah dapet tompangan badaninyo ndak lamo sedang hati oto lah sampai keteluk bayu turunlah badan si Arifin turunlah badan si Arifin Ariado pukul 3 patang setelah turun dari oto ditanya ke orang sinan marumah duane teluk bayu anaknya nama Pi Angel de inyo orang tahu pak sekut makat sadonyo orang nan tahu nan ditanya lanyo tunjuan di nambahnya itu rumahnya nang gadang tuyang oh itu rumahnya yang nang gadang tu ba itu kato badaninyo mandang kato co itu di sinan kalau kok dipandangnya taruh Arifin berjalan satu berjalan taruh jual tiba di laman rumah satu tiba di laman rumah nyo taruh ke labu rumah tiba di labu rumah gadang baca assalamualaikum yo pak. Oh manjawe orang nambah 3 Waalaikumsalam kata na manjawe naiklah kate rumah-rumah lai pintu terbuka tuan. Oh satunya suruh naik ke rumah naiklah badan si Arifin maengong orang nambah 3 nampak Arifin di labu janjang nyok aja kakak.
Hodi Rosni dari opai ala kaluaka di panjang arokai. Wala kalua kakak Rosni dari penjara wala bebas kak badan kakak wa itu kato badan inyo mencali adiknya lah menangi marato menjapui badari pin joripin ripin menangi juo menangi baduo baradia yo pak. Hot sadang menangi nyoba duo bakato angel sekalian onde Rosni darah adik kakak jangan menangi adik uni ndak ibu ema Rosni darjo uni hokok lah ibu dia Rosni darjo uni jangan tangi talabi Rosni darai. Coba itu kato badan angel apa mengecek cuy tujuh duduk lari pina di kurisi duduk lari pina di kurisi ba itu kato badani nyo bau duduk di kurisi sedang nyo duduk di kurisi adiknya dake nyo ju adiknya sepado di samping nyo pangku adik di samping nyo pak. Coba itu sayang dipin adik sadang cuy itu kok dipandang nyo calik di badan angel pak Kau tumpak di angel kok dilihat kok kak ditanyo badan dari pin ditanyo kandaknyo mana kok janji ditanyo bekonyo takui kane berang yo pak. Kau di sinan kalau kok dipandang nan angel indak kemangecek nyoba lari ke bilik dalam menangi angel pak dalam bilik. Menangi angel dalam bilik ala saja empaknya di dalam bilik dalam nan angel ndak ada keluar baru bakatonyo badannya tuma iyo gumama badannya tuma manaya tadi onde nak kanduang dangakan banana elo cubola calik kakak darinya badan anak ayah caliklah kakak badan Oh tolonglah calik ke bilik dalam dia ko badannya tu indak keluar apa kok sabab badan angel na Nyo calik di adik siaripin iyo inyo badannya tu marus maniar di sinan kalau kok dipandang nyo calik bana di badan sekutiko ala nyo calik elo o satu nyo pandangi agama sekutiko satu nyo calik badannya upi angel iyo nyo calik di bilik dalam sadang menangi pak dalam bilik Opai Rosni dari ke meja makan satu tiba dake meja makan onde dari pindang abana uni menangi dah dalam bilik ibu lah dah mencari uni calik lah dah uni ke bilik yoda mandang kato rupo itu menjawik badan Arifin salah sudah dia mencalik ke masuk bilik dalam luntan tu duduk joyonyo luntan tu duduk peretongan awak ke masuk dalam bilik salah rupo dia dicalik orang mandang kato rupo itu menjawik dua net teluk bayu salah baalo katuang si Arifin dia lo indak ketantu asaripin mengakui yo hari barang alik kita tangaku na
Oh calik lah nak badan Angel, calik lah Angel masuk bilik, jangan takut lolai ke bilik dalam. Nak nampak indak ke keberang, nak nampak indak ke kebangi kalian dalam berjanji mangalu apa ke keberang. Baik itu kata dua ni mandang kata rupa itu barangkit badan si Arifin. Nyopai ke bilik dalam, setonyo tiba dalam bilik. Nyo calik badan diri Angel sedang menangi dalam bilik. Berkata Arifin beke Angel, onde Angel ya dia udah yo dia homanga menangi dia badan Angel lah. Kok sabab karena nyo ndak suka mencari udah antara kami dua beradik. Kau ndak suka kami disiko, kami barangke Angel lari kini dia. Oh kami barangke lari kini, ba itu kata badan inyo mandang kata rupa itu sinan berkata badan Angel. Nyo ambil tangan si Arifin, onde dari pin sayang Angel yoda. Hujan menyabui kabarangke dah, hujan menyabui udah kapai badu baradik. Kok jauh jauh leh udah dari Angel lelok labun wadah. Oh badan Angel yoda, Angel sayang bake dari pin, Angel sayang ke bake udah. Jangan jauh jauh leda dari Angel dai. Oh jangan jauh jole dah dari Angel, minta mohon Angel kau dah. Kok Angel ala dah menjadi doktor yo dinas di rumah sakit jati di Padangko. Baik itu kata badan inyo, kok adik badan diri awak iyo lainnya mah badan Rosnidar sedang di dalam berkuliah juga masuk kafir kota Padang. Setahun lagi dah inyo tamat, lalu lulus lo dah jadi perawat. Jangan udah menjauh juga Angel sayang kebake udah dai. Angel sayang dah kebake udah, ba itu kata badan inyo. Jadi itu Angel nama tangian yo dia. Oh iyalah bodoh dia badan Angel udah dek malu dia ayam dia sabananya kau nak malu dia entahlah. Ba itu kata Arifin mangalo itu Angel batangian dia. Mangalo itu Angel dan Angel tangian bodoh bana badan diri Angel. Awak lah doktor tapi bodoh coba itu kata Arifin. Oh di sinan kalau dipandang keluarnya dari bilik bagalak-galak di meja tamu barampik sambil galak-galak bakato dua ni sekalian iyo dua ni teluk bayu onde nak kandung Arifin bila kaditakok nak hari baralik mandanga kata cuy itu kok itu nak dapat tanya ambo saran bake apa bila baralik Arifin namu apa bilo barale ambonamu mandanga katoco itu indak toetong lamo bana ndak paralu dietong lamo nanapak sudah mengecek ko itu kato Arifin kini ko hari-hari minggu tiba di minggu barisuknya 3 kali minggunya lai barunya alik kita bu
barunya alek nak keto buek mandanga keto coy itu kok lah coy itu keto apa ripin manurui keto apa Oripin manurui pak keto apa di sinan kalau kok dipandang nak guna tu etong lamu agak sajo di badan inyo oh agak di badan dirinya nambah rampe dia rumah nonori semalam itu alala tidur sarumanya dek inyo badannya upi tu mayo rosni dar tadi dek tamanyo kabake kakak dake aripin nyo bagole tuan oh dake aripin nyoba golek mencalik nyoba golek dake aripin jo enjel atau pulo bagolek dake ruangan TV samo bagolek katigonyo tuan oh sama bagoliangnya ketigonyo sambil menontonnya bagolek-golek ba itu kalau kau dipandangnya calik di dua taluk bayu nyo calik di badan diri ayah galak melengah si dua mencalik parangai laya alai kanan mudo lamu galak melengah si duane mencalik gaya na muda-muda baik itu dalam ketua hati nan malam semalam itu sekalok lalu hari siang paginya kalau dipandang naninyo nambah dua tadi ku adik pai kuliahnya dalam kemaperawatan kok badan si Angel tadinya tu sadang dinas pulau baik itu kalau kau depandang tinggal dua pak jo badan si Arifin bakat tu apa keripin topai nak ke daerah tema daerah Teluk Bayu topai ke kapa banyak buliang calik kapa banyak pinai oh boleh calik yang kapa banyak indak to etong lamo banana ninyo ala jalan tuma ke Teluk Bayu ndak lama kita bilangkan panek dek lama di bajalan lah sampai ke Teluk Bayu basanang-sanang nyo baju tuan orang tahu jo di Arifin iku Arifin nama bunuh tumanyo badannya tuma pirgodo lupa jako nak bagara-gara bantu orang ele bantu orang kamati oh tapi nyo jangan disio-sioan beko awak lo dibunuhnya tuan beko awak lo dibunuhnya biari sari tu balik ke rumah badaninyo nanalik sudah ditako biari baganti hari biari baganti pakan nabi pakan sapakan itu tibo dipakan lah ciek lai tibo dipakan lanang katigo nanale ala dimulai
antara badan diri Angel iyo joinyo si Arifin anak duane taluk bayu inyo tu kadinikan Tuhan inyo tu kadinikan ba itu kalau kok dipandang dak guna to etong lamo hari tutu dinikan de inyo kabanikan ijab jatuh kabunyo jawi salasai kabunyo jawi salamat pengantin baru umur panjang rezeki murah penyakit jauhan ala bau jo tabiang lah kaduonyo jana do tangka bagadua ba itu kang ato badan nambangannya Tuhan ba itu katonyo orang nambahnya abiari sari tulasainyo suami istri alik salasai nambahnya pulang tinggal lainyo o nambah rampe tinggal lainnya nambah rampe basanang-sanang teroma oh bagala-gala badannya lah bahagia sarumahnya Tuhan bahagianya kesarumanyo ba itu kalau kau dipandang indah to bilang-bilang lamo indah disiko di palamu maalun saja pak badaninyo de inyo sadang bahagia nyo sadang bersanang-sanang bagala-gala hati rumah Tuhan abi harinya baganti hari abi hari baganti pakan nabi pakan baganti bulan nabi bulan baganti tahun setahun jo 2 tahun lah 3 tahun berturutan antara Arifin jo si Angel dibilang adik badaninyo nambah namo badan Rosni dar di sinan kalau dipandang lah tamat pulau pendidikan tamat di Aper Kota Padang lah lulus lo nyo jadi perawat lah dapet lo inyo tu dinas-dinasnyo samo jo kakaknyo Tuhan dinasnyo samo jo kakaknyo samo PNS nyo kaduonyo SK samo adalah keluar ba itu kalau kok dipandang ndak tabado sanang atiripin adiknyo dapet jadi perawat kok bini lah malah bimala doktor pulo ba itu kalau kok dipandang alangkah sanang atiripin adik perawat bini doktor ba itu kato badaripin alangkah bahagia badanawa kok tando ado ayah jo mandi kok masih mandi ado jo duo jo bapak badan awak alangkah sanganang badan mangande mandi
alangkah sanang mande badan mande ba itu ketua tiripin dek lainnya basanang-sanang basanang-sanang ketigonyo. Alanyo kini bahagia kekayaan pak duane taluk bayu bertambah-tambah dipandangi Tuhan. Obat tambah-tambahnya dipandangi. Kapasa balilah camin jatuhlah daun nate batu katana majatu sularonyo malayang kaleriang tabe. Dek karano la basanang-sanang siaripin sainggo ikonyo kabakito kok lay duit na lain na 20 sejarah sadekonyo nandape pa kapasa balila camin kambang labungo pak dalam rimbo sainggo iko dolu kaba aripin kaba nalangain la apa ola ado lapu